Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Syalom amang inang, horas, selamat pagi. Salam sukacita senantiasa dalam mendengarkan firman Tuhan. Kiranya amang inang kawan-kawan tetap semangat dan dalam penyertaan kasih setia Tuhan. Tabege ma hata ni Tuhanta mamangkulingi hita, Senin 3 Januari 2022. 1 Raja-raja 8 ayat 61. Jala ingkon sun daulat rohamuna tu Jahowa, Debatanta i, asa marparange di bagasan angka patikna jala mangaradoti angka tonana suman songon sadari on. Dan hendaklah kamu berpaut kepada Tuhan Allah kita dengan sepenuh hatimu dan dengan hidup menurut segala ketetapan-Nya dan dengan tetap mengikuti segala perintah-Nya seperti pada hari ini. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu saudara-saudara, suraon do ra lumobi di angka amanami inanami naung marianakhon, isarana molo tadok sada perintah tu ianakhonta, manunci piring misalna, manapu jabu, ya, hape ndang diradoti, ndang diulahon, ra paling tidak marsak do rohanta manang olo do hita muruk. Suraon do ra muruk hita angka amang inang, misalna molo adong angka tim kerjanta manang anggotanta parkarejoanta, kita berikan suatu perintah agar dilakukan, tetapi tidak dilaksanakan atau mungkin tidak semaksimal mungkin dikerjakan oleh anggota kita. Mungkin kita akan kecewa dan lain sebagainya. Suman tusi ma angka amang inang, tapahusor-husor hata ni Tuhanta tu hita di bagasan sadari on. Dipaingot hita asa mangaradoti angka tona ni Debata naung pinasahatna di pardalanan ni ngolunta, na boi taida nuaeng di hita marhite pustaha na badia. Siala ni i hamu angka dongan na hinaholongan, di bagasan sadari on, mari tetap kita berusaha untuk selalu setia kepada firman Tuhan, setia kepada perintah-perintah Tuhan. Di na mangulahon angka ulaonta hita, tongtong ma tapahombar tu hata ni Debata. Di na laho mangujungi angka ulaonta, tongtong tapahombar tu hata manang tona ni Debata. Na mangihut hamu angka dongan, dipaingot do hita asa sun daulat hita marroha tu Debata. Hendaklah kamu berpaut kepada Tuhan dengan sepenuh hatimu dan hidup menurut segala ketetapan-Nya. Sun daulat rohanta, maka mari kita beribadah dengan sungguh-sungguh melalui pekerjaan kita, agar pekerjaan kita menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Dan kiranya satu hari ini hidup kita senantiasa berjalan di dalam ketetapan-ketetapan Tuhan. Asa tarpasupasu ngolunta, ulaonta, dohot na tasangkapi di bagasan sadari on. Di dia pe hamu mangula angka amang inang, di dia pe porlakta nuaeng, di jabu, di kantor, di hauma, di saba, tongtong ma hita mangula saluhutna i hombar tu na hinalomohon ni Debata. Dipasupasu Tuhanta ma hamu saluhutna. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 248 ayat 1. Rap mangendehon hita amang inang da. Saleleng ho di tano on, patigor ma roham, paingotingot ma tongtong nidok ni Debata. Tuhan Tuhan Yesus memberkati. God bless you nonstop.